Иахьахәашоуп, ус анакәха, аспорт жәабжьқәа ираамҭоуп. Аефир аҟны адырраҭара «Аспорт адунеи», астудиаҿы Ҳадица Саӷариаԥҳа. Абзиара шәымаз. Аԥсны апаралимпиатә еилак аспортсменцәа ааигәа Нарофоминск ақалақь имҩаԥгаз жәларбжьаратәи аицлабрақәа ирылахәын. Аспортсменцәа реихьӡарақәа анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Лаҵарамза 29 инаркны 30-нӡа Нарофоминск ақалақь имҩаԥысит «Мы вместе» ҳәа хьӡыс иаманы жәларбжьаратәи атурнир. Иазгәаҭатәуп ари аицлабра ишалахәыз Урыстәыла иаҵанакуаз аа-регионк рхаҭарнакцәеи Беларусь, урҭ рыбжьара Аԥснытәи еизго акоманда ахаҭарнакцәа хәҩык. Наши ребята приняли участие, сборная Абхазии, также подопечные фонда «Акзара» и реабилитационного центра «Мы вместе». Ребята показали неплохие результаты, при том, что были определённые трудности именно касаемо полёта, но ребята справились с этим, сила ихнего духа, воля к победе. Апаралимпиатә еилакқәа рфедерациақәа рыспортсменцәа злахәыз аицлабрақәа рыҟны акомандақәа рхаҭарнакцәа еиндаҭлон еиуеиԥшым адисциплинақәа рыҟны. Дара зегьы азыҟаҵара бзиа аадырԥшит ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны апаралимпиатә еилак ахантәаҩы Леон Ҵәыџь. У нас были дисциплины по бочче, по дартсу, по кульбуте и джоконде. Ребята во всех этих дисциплинах себя показали очень хорошо, за что я хочу их поблагодарить. И тем самым мы заняли кубок «За волю к победе». Сборная Абхазии будет дальше готовиться уже на другие соревнования. Аԥснытәи еизго акоманда аспортсменцәа гәахәара дула ирыдыркылеит ас еиԥш ирымаз ааԥхьара. Рықәгыларақәа рыҟнгьы аихьӡара бзиақәагьы аадырԥшит. Бочче играл, три места выиграл, сейчас второе место еду. Сильная команда была. Соревнования оцениваю положительно, хорошо всё прошло. Прошли тоже хорошо, участвовали по трём дисциплинам: баччо, дартс, картхорд. Старались сделать так, чтоб, мы рады, что мы представляли свою страну тут, там. Это нас вдохновляло, это нас мотивировало. Аԥснытәи акоманда ахаҭарнакцәа иазгәарҭеит аҳәаанырцәтәи атурнирқәеи ачемпионатқәеи рылахәхара дара рзы акырӡа шаҵанакуа. Обрадовался, что победил, что взяли хотя бы какое-то место. Спасибо большое команде. Не только себя благодарю, ещё и команду благодарю. Постарались, сделали, что смогли, выиграли, да. Всё понравилось, я во всех дисциплинах участвовал. Больше всего понравилось дартс, бочча и картхорд. Приехали поздно, мы не успели потренироваться. Очень даже было непросто. Мы играли в трёх компетенциях. Это баччо, картхорд, дартс, кульбута и пульбута. Эти все компетенции, все вот эти вот игры, они именно специально расположены для людей с ограниченными возможностями здоровья. То есть ты сидишь на коляске, на скамейке и просто кидаешь, и никаких усилий физически ты не устаёшь. Это тем более, оно развивает мышление человека, оно развивает, оно адаптирует человека. Человек, если безвылазно сидит дома, человек будет иметь хоть, занимаясь этим делом, занимаясь спортом, он будет иметь какую-то цель, определённую задачу выиграть или к чему-то стремиться. То есть эта тематика также развивает не только спортивный потенциал, но и жизненный путь развивает. И хочу сказать, что эта жизнь необходима таким ребятам, как мы, потому что у нас очень много ребят, которые сидят безвылазно дома и не имеют будущего, хоть я грубо говоря говорю, потому что многие люди адекватные, учатся, работают, имеют жизненные проблемы и так далее. Аспортсменцәа рҭаацәа инаҵшьны иазгәарҭеит ас еиԥш зылшарақәа ԥку аспортсменцәа рзы аҳәаанырцәтәи аицлабрақәа рылахәхара рсоциалтә ҭагылазаашьа зыхәо змаӡам етапны ишыԥхьаӡоу. Рҽазыҟарҵоит, ирылшо зегьы ҟарҵоит, насгьы убыс ирҭахуп аҭыԥқәа ааныркылар, ҳаазышьҭыз Аԥснынтәи ҳаннеилак идҳарбои, иарбан ҭыԥу иаҳгаз ҳәа аҭыԥқәа алаҳәара ҟарҵаанӡа ргәы хыҭ-хыҭуеит. Нас ҳабрахь ҳахьтәоугьы ҳахәаԥшуеит абри ҳбираҟ аҟны ҳарбомашь ҳәа, нас рылақәа абас рылақәа рыла иҳахәаԥшуеит, кыр ҳзыҟаҵама ҳәа иҳазҵаар рҭахуп. Ҳара ҳахьрыхәаԥшуагьы ҳгәы иазҳауеит, избан акәзар, дара рымч злаҟоу ала иҟарҵо бзиоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Аԥсны аҿари аспорти анапхгара зызуа Тарашь Хагба иҭабуп ҳәа иаҳҳәар ҳҭахуп ахәыҷқәа рҟынтәи, анацәа рҟынтәи, абарҭ рҩызцәа хәыҷқәа рҟынӡа ацхыраара ахьриҭо. Наши дети с ограниченными возможностями, но в то же время они очень уникальны по-своему, и у них очень большой потенциал, который надо развивать. и у каждого есть свои возможности. Вот мы сейчас принимали участие в спортивной программе, дети показали большой результат. Также духовно они воспряли. Поездка дала положительный результат, и мы сегодня можем гордиться нашими детьми. И спасибо Богу за всё, что есть у нас. Апаралимпиазы Аԥснытәи еизго акоманда ахаҭарнакцәа ааԥхьара рымоуп хынгәымза 3 рзы Уфа ақалақь имҩаԥысраны иҟоу жәларбжьаратәи аицлабрақәа рылахәхаразы. Дара ирымоу аамҭа кьаҿ иалагӡаны атурнир аҟны аихьӡара дуқәа раарԥшразы аҽазыҟаҵарақәа ирылагоит лассы. Адица Саӷариаԥҳа, Заур Лиев, Аспорт адунеи. Ашкол хәыҷқәа рыбжьара 19-тәи ареспубликатә спартакиада ахәмаррақәа ирыцҵоуп. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы имҩаԥгаз аицлабрақәа рлыҵшәақәа ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Ашкол хәыҷқәа рыбжьара 19-тәи ареспубликатә спартакиада хацыркын иаҳхысыз амчыбжь азы. Уи апрограмма иалоуп 14 спорт хкы: атлетика лас, ашахмат, абокс, адзиудо, аԥкьаҭымпыл, зхы иақәиҭу ақәԥара, асамбо, атлетика хьанҭа, амҵәышәымпыл, ашьапылампыл, анапылампыл, иара убасгьы уажәшьҭа итрадициатәхаз аԥсуа милаҭ спорт хәмаррақәа ахыци ахәымпали рылахысра. Аспартакиада иалахәуп Аԥсны араионқәа рҟынтә иаашьҭу еизго ашкол хәыҷқәа ркомандақәа быжьба, иааидкыланы 1238-ҩык аспортсменцәа. Урҭ аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа ирыҵаркуа роуп. Аспартакиада аӡбаҩцәа реилазаара хадара азиуеит Иракле Цурцумиа. Макьана ииасхьоу рыла уахьынаԥшуа иубоит, нас Аҟәеи Гагреи еиԥшны аԥхьа игыланы инеиуеит. Зеиԥшла уахәаԥшуазар, ахәыҷқәа ибзианы рхы мҩаԥыргоит, иахьыцәоу, крахьырфо интернат аҿы, уагьы нас адҵаларақәа еснагь иҟаҳҵоит, хылаԥшра рымоуп, аусуцәа ахәыҷқәа рзыҳәан ибзианы ирыхцәажәоит, рхы дырҽхәоит, ирыцу аиҳабыра ирхылаԥшуеит, зегь рыла иманшәалан ҳаиуеит макьана. Уажәазы аспортсменцәа атлетика лас, ашахмат, абокс, асамбо рыхкқәа рыла еицлабхьеит. Лёгкая атлетика ақалақь Аҟәа актәи аҭыԥ ааннакылеит, аҩбатәи аҭыԥ Гагра иннакылеит, ахԥатәи аҭыԥ Гәдоуҭа. Самбо Аҟәа актәи аҭыԥ ааннакылеит, аҩбатәи аҭыԥ Очамчыра иааннакылеит, ахԥатәи аҭыԥ Гагра. Ашахматқәа рҿы актәи аҭыԥ ааннакылеит Гәдоуҭа, аҩбатәи аҭыԥ иааннакылеит Аҟәа, ахԥатәи аҭыԥ иааннакылеит Гагра. Бокс азыҳәан актәи аҭыԥ ааннакылеит Гагра, аҩбатәи аҭыԥ Гәылрыԥшь араион иааннакылеит, ахԥатәи аҭыԥ Аҟәа иааннакылеит. Иаҳхысуа амчыбжь азы аспортсменцәа еицлаблоит амҵәышәымпыли зхы иақәиҭу ақәԥареи атлетика хьанҭеи рыхкқәа рыла. Иҳәатәуп амҵәышәымпыл азы аицлабрақәа ишрылахәым Аҟәа араиони Гәылрыԥшь араиони ркомандақәа. Убри алагьы аспартакиадаҿы иаарԥшуп аҭыԥҳацәа ркомандақәа фбеи, арԥарцәа ркомандақәа быжьбеи. У мальчиков же расположились две подгруппы, группа А, группа Б. Это чемпионы прошлого года Сухум и серебряные призёры, это команда из Гагры. Они распределились в две подгруппы, где разыграют четыре путёвки на выход в полуфинал. Сыграют кресты между собой, и уже 9 числа мы разыграем финальные игры. У нас явный фаворит — это Сухум. Ну, так скажем, баскетбол, игра непредсказуемая, мяч круглый, и всё может произойти. И команда, которая сегодня была лидером, завтра просто может проиграть и спуститься на второй план. Открытие турнира уже открыла команда, столичная команда. Сухум сыграл с командой Гудаутой. Кстати, хочу подчеркнуть, что Гудаута является действующим чемпионом Абхазии среди женских команд. Ну и сегодня с крупным счётом они уступили команде Сухум. Это второй календарный матч. Команда из Очамчиры играет против команды Гагры. Гагра у нас в том году заняла второе место на спартакиаде. Играем с Очамчирой. Результаты у нас отличные. Игра идёт хорошо. В целом у нас мы ведём. Вот. Игра очень лёгкая. Сильная команда для нас — это Сухум. Вот. Мы хотели бы сыграть с ними. Спартакиада, тут собирается много молодёжи, все общаются, мы играем, смотрим игры. Это всё, конечно же, огромный опыт для игроков. В будущем, может, кто-то тоже будет играть. Аҿар рзы ари аспартакиада даара иӷәӷәоуп. Уи иаҳнаҭоит зегьы аопыт. Есышықәса аспартакиада еиҿнакаауеит Аԥсны аҵара аминистрра. 19-тәи ареспубликатә спартакиада хыркәшахоит рашәара 22 рзы. Убри аамҭа иалагӡаны ашкол хәыҷқәа еиндаҭлоит егьырҭ аспорт хкқәа рыҟны. Ихыркәшахоит ашьапылампыл асрала. Асида Саӷариаԥҳа, Заур Лев, «Ҳаспорт адунеи». Гәдоуҭа араион Брыԥшь ақыҭа имҩаԥысит ашкол хәыҷқәа рыбжьара аҽыбӷаҟазаразы ареспубликатә турнир. Аицлабра еиднакылеит Аԥсны ақыҭақәа рыҟнытә ашкол хәыҷқәа ркомандақәа жәпакы. 1900 метра адистанциаҿы аиԥхныҩлара инаҷыдангьы араҟа аспортсменцәа еицлабуан ҽыла ампыл асра, аҵәеигәыдҵара, аҽы иақәтәаны ахыци ахәымпали рыла ахысра уҳәа ахкқәа рыла. Арҭ ахкқәа рыҟны еицлабуан Ҟәланырхәаа, Дрыԥшьаа, Лыхнаа ркомандақәа. Урҭ рнаҩс ахыци ахәымпали рыла аицлабраҟны рхы ԥыршәеит хҩык аспортсменцәа, дара рыбжьара дыҟоуп аҭыԥҳанага Кира Ҭраԥшьԥҳа. Аицлабра дуқәа реихшьаалақәа рлыҵшәақәа ирыбзоураны 1900 метра ҽыла аиԥхныҩлараҟны актәи аҭыԥ ааникылеит зегь реиҳа иқәыԥшыз аицлабра алахәылаҩ, Дәрыԥшьтәи акоманда ахаҭарнак Дамир Ажьиба. Аҵәыршәра ахкаҿы иреиӷьу ҳәа далкаауп Дәрыԥшьтәи Владислав Герзмаа. Ҽыла ампыл асраҿы иреиӷьу хәмарҩны дыԥхьаӡоуп Лхаа ркоманда ахаҭарнак Ерик Ермолов. Атурнир аҟны зҽалызкааз аспортсменцәа иранашьоуп аҳаҭыртә бӷьыцқәа, амедалқәа, ахраҿақәа, аԥаратә ҳамҭақәа. Аусмҩаԥгатә еиҿкаан Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аилаки Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациеи рыбзоурала. Аҽыбӷаҟазара атема иацаҳҵоит. Атрадициа бзиақәа змоу Ҟәланырхәатәи акоманда иахьа Гәдоуҭа араион аҟны иалукаартә иҟоуп. Ианакәзаалак араҟа ирызҳауан аҽыбӷаҟазацәа нагақәа. Уажәгьы абиԥара ҿыц иацырҵоит адуцәа рус. Аҽааӡарҭа рымоуп, зегьы еидгыланы аӡәк еиԥш еицхыраауеит, уи ирзаанагоит алҵшәа бзиа. Ҟәланырхәатәи акоманда аихьӡарақәа реилкааразы ҳҭыхратә гәыԥ дцеит ақыҭахь. Иахьа аҽыбӷаҟазара ҳаналацәажәо, иалҳамкаар залшом аҭоурыхи атрадициа бзиақәеи змоу Ҟәланырхәа аҽыбӷаҟазаратә команда. Ианакәызаалак араҟа ирызҳауан аҽыбӷаҟазацәа нагақәа, атәымтәылақәа рҿы еицырдыруаз. Иззымдыруадаз асовет аамҭазы Ҟәланырхәа ақыҭа ахьӡ ҭызгоз арԥарцәа: Гәырам Надариа, Славик Ҭраԥшь, Лавренти Гочуа, Анатоли Ҭраԥшь уҳәа аӡәырҩы. Урҭ рыхәмаррала аҽырҩратә дәқәа дырлашон. Иахьагьы ақыҭаҟны изызҳауа абиԥара ари аус ахаҵгылара арҭоит, аҽыбӷаҟазара гәцаракны ирымоуп. Восьмой, девятый, десятый класс убарҭ итәоуп абыржәы абра ихәмаруа иҟоу. Акоманда еиҿкаауп, аҳәоу еибыҭара ыҟоуп, пату еиқәырҵоит, аҩзаӡара ыҟоуп, аҩзаӡара аналагьы акомандагьы анаало. Аҭоурых иануп, Ҟәланырхәа жәытәнатә аахыс аҽыбӷаҟазара аганахьала даара иӷәӷәан. Сара сҽыжәижьҭеи иҵоит, ну, схы сгәалашәоижьҭеи аҽы сақәтәоуп, аха абас асостав ҳасабланы сыхәмаруижьҭеи, шьҭа 15 шықәса сшәиҵоит. Баша-маша ҳаҵаханы иҟамлаӡацт, есымша аԥхьахәқәа ҳазшаз иҳаҭәеишьоит. Уи нас, аџьабаа ӷәӷәагьы аҵоуп. Ара нас аҷкәынцәа зегьы иҟоу уск рымоуп. Усура иақәшәақәо иҳамоуп аҷкәынцәа. Сааҭ 5 рзы дааны иҽы аус руны, асааҭ 10 рзы там аусура иҽахьигӡароуп. Изхысҳәаауа, аџьабаа ӷәӷәа аҵоуп, егьа убзиазаргьы, сара исҳәоит, ҳарҭ Ҟәланырхәаа зегь раасҭа ҳталантливуп сҳәаӡом, ҳарҭ абас иҳақәҿиеит, изҿаҳҵаауа уаа ҳамоуп. Абар, Шьыка, ара, Славик Ҭраԥшь ҳәа даан, Ҷкәын Гоча, урҭ Џьамараа ирҿырҵааит. Џьамараа уже ҳарҭ иаҳдырҵоит. Иахьа абас ҳарҭгьы, ааи, уже ари амолодежь иааз, иахьа абра Беслан Аҩӡба молодежь тренерс дрымоуп. Вот убарҭ абас ҳарҭ уже амолодежь иҭҳарҵоит. Абас изҿуҵаауа даныҟоу иӡӡом. Ақыҭаҟны иҟоуп аҽырҩырҭа адәы, аха иахьатәи аамҭазы еицлабрак амҩаԥгара мамзаргьы иақәнаго аҽазыҟаҵарақәа реиҿкааразы ихәарҭам, иагу рацәоуп. Иҟан аамҭақәа, араҟа еиуеиԥшым ақыҭақәа рҟынтә акомандақәа жәпак аалырхәны аҽырҩра дуқәа анымҩаԥыргоз. Аха ааигәа иҟоу ақыҭа Дәрыԥшь аипподром аналадырт нахыс аҽырҩратә еицлабрақәа уахь ииаргеит. Ҷык условиа ҳмаҷуп, аҽыҩқәа шәымам иааиҵауеит, аҽы иахумоу условиа аазароуп. Аҽы аус ауазароуп, аҽы аус амур аҽы иҩӡом, егьа ибзиазаргьы. Иахьа ҳарҭ аҽыҩ иахазаҳҵо аҭыԥ ҳамаӡам. Мап Бзыԥҭа иугароуп, мап Пицунда иганы иургылароуп. Ус ацара ара возможность хәыҷык иаҳцәуадаҩуп. Ԥсҭарақәа ҳааӡоит нас. Ҳаԥхьа ҳахәаԥшып, иаауа ҳбап уаанӡа нас, иаҳзааҵыр иаҳзааҵит, иаҳзаамҵыр нас маҷҩык аҳрыҳәап, уахь иаҳгароуп, егьи сара аҽыҩ хазаҳҵо ҭыԥ ҳамаӡам. Аҽырхәмаррақәа. Егьырҭ аҽырхәмаррақәа зегь ҳамоуп. Абыржәы азҵаарақәа зурниаугьы ҩба-хԥа ҳамоуп. Валенсиа ахьӡуп, 13 шықәса хыҵуп. Арӡынба Ислам иҿы иҭиуан. Иара шықәсык анахыҵуаз инаркны исгәаԥхон, иасхәоит ҳәа салаган, иара иҭиӡомызт. Знык ирҩит, первое место агеит. Нас уи амышьҭахь исҭиуеит иҳәан, телефон дысзасит. Иасхәеит, аԥхьатәи сҽоуп иара, уаанӡа аҽқәа срықәтәаны сыхәмаруан, аха иара абри аԥхьатәи сҽоуп, сара схатәы ҳәа сақәтәаны сыхәмаруа иароуп. Сақәтәаны сыхәмаруеижьҭеи уажәшьҭа бжьбаҟа шықәса ҵуеит. Ихәмарқәоу 12 ҽы аҟынӡа еиҭа иҳазҭагылоуп ихәмарқәоу. Еихышәааӡалома, ус ишәымоума? Наи, еихаҳааӡалоит. Абра Агрба Ҳаџьым ҳәа дыҟоуп, абыржәы аҽырҩра азыҳәан аҽҵыс абра иҳамаз Надар Ешьыка иҽы аҟынтәи ааӡара даҿуп, шықәсык ахыҵуеит, нас ԥшӡала ҳаԥыхьаҟа маи азыҳәан двухлетка ҳаиҩуеит. Аҽыҩқәагьы ҳааӡоит, шьҭа хәыҷы-хәыҷла ҳҽеиҵаҳхуа ҳалагеит. Макьана игровойқәа рмацароуп иҳамаз. Ари ашьацқьа злоуп. Аб английский породы. Ан арабашьагьы хәыҷык алоуп. Аха бзиоуп. Сара сақәтәоуп, изыҟасҵоит. Егьи сара аус зуеит ҳамоуп, краҿеиҵоит, краиржәуеит, нас ҳарҭ атренировкақәа анҳамоу аҽырҩра анааилакгьы, ҩымз-хымз зыбжьоу ҳааны ақәтәара ҳалагоит, ҳарҭ иазыҟаҳҵоит. Шьымҭан ҳазынтәыкгьы ҳаицаауеит, ҳаицҽыжәлоит, ашьа ҳариск ҟаҳҵоит, кентерк ҟаҳҵоит, нас акрырҿаҳҵаанӡа ҳарзыԥшуп, аҽырҩра ааигәахо иналагаанӡа акрырҿаҳҵоит, ирыцқьаны ипашәӡа иҭаргыланы ҳаҩныҟақәа ҳцоит. Нас хәымҽхан ҳааины еиҭаҳгоит. Ақыҭа агәаҟны игылоуп Кира захьӡу аҽааӡарҭатә клуб. Араҟа иҭакуп аҽырхәмарра иалахәу ашьацқьа злоу англыз ҽқәа 12. Аҽыбӷаҟазара знапы алаку зегьы хашәа лахәык рымаӡам, бзиа ибаны рхатә џьабаала ирааӡоит аҽқәа. Иҟоуп адгылара рызҭо ҷыдала аҽқәа бзиа избо аҭыԥантәи арԥарцәа. Аҽныҟәгара даара ицәгьахо иалагт. Иахьа вес 40 мааҭ 1 кило. Ҽнак ҽык 6 килок афоит. Шьыжьы ҽакы афараныс. Цхыраа ҳазҭо ауп, Аргәын ҷкәын дауп. Алхас Шониа, нас чемпионат Абхазиа аныҟоу ҳарҭ Риҵа анациональный парк ахьӡала ҳхысцәа ҳахәмаруан. Убарҭгьы нас цхыраа ҳарҭоит, убарҭ ауп акәымзар егьыс. Иахьа абарҭ ижәбо зегьы анхаҩ ҷкәынцәа роуп. Ҳарҭ ҳамацара ари, изысҳәаз еиԥш, ицәгьоуп ааӡара, усҟак авозможностьқәагьы рацәаҩны иаҭахуп, ари рацәаҩны иҳавагылоуп, Аглофон адиректор Аргәын, уи дҳадгылоуп, Шониа абри ахыбрагьы ҳзыҟазҵаз, абра шифер акәын иақәыз, ара зны анкьа аферма ыҟан, аӡы кылсуа иалаган, Шониа аишьцәа Надари Гарики ҳәа иҟоуп, убарҭ иҳацхраан, абри ахыб ҳзааргеит, аӷәқәа иаҭахқәаз ҳзааргеит, ҳарҭ акапеи ҳамамхӡакәа, нас ҳара ҳхала ҳнапала иаҳхыбит. Егьыс акрыфараҿы ирацәаҩуп аҷкәынцәа иҳавагылоу. Иахьа Ҟәланырхәатәи аҽыбӷаҟазацәа аԥсуа милаҭ хәмаррақәа, ҽыла ампыл асреи аҵәигәыдҵареи рыҟны ираԥызго акомандақәа маҷуп. Ҟәланырхәатәи акомандаҟны аҿар инарҷыданы иҟоуп аиҳабыратә биԥарагьы. Дара акыр шықәса ихәмаруа, патула, ҳаҭырла, ламысла ари аус иахаҵгылоу роуп. Иахьа зегьы аҭаацәарақәа рымоуп, аҽааӡарала ҳхы ҳазныҟәгом рҳәоит арԥарцәа. Аха ус акәзаргьы аҽыбӷаҟазара аганахь иаанрыжьуам, изларылшо ала адгылара арҭоит, идырҿиоит аҽыбӷаҟазара. Знык ҳахәмарт ҳаибацәа ҳрывагыланы, ҵыԥхгьы ҳахәмаруан, ҳаибацәа ирҳәо ҟаҳҵоит, ҳрывагылоуп, иаҳдырбоит, иаҳдырҵоит, убри ауп ҳзаауа. 17 шықәса схыҵуеит убра, сабацәа, саб, сабду убра аҽқәа ирықәтәан, саныхәыҷыз сааргон, ҽқәа срықәдыртәон, убри амышьҭахь агәыбылра скит, инаалоз саауан. Нас сдиадиа Адгәыр Хагәышь ҽык ахәаны подаркас исиҭеит, убри алакәын сынтәа сызлахәмаруаз, араб. Аҽы шьымҭан ҳаауеит, овес иаҭаху аотрубама иалаҵаны ираҳҭоит, нас аус рҳаруеит. Аусура аамышьҭахь аморков, витаминк егьызлак раҳҭоит, мчыбжьык, ҩымчыбжьа идырныҟәоит, нас риск ҟарҵоит, кентер ҩ-круг, х-круг, Убыс хәыҷ-хәыҷы, хәыҷ-хәыҷы, нас ҽыҩны ааигәахалак мызкы аҟара ҳаилагылан тренировкақәа аҟаҵара ҳалагоит. Уара ухатә ҽума, мамзар? Ари сҩыза иҽоуп. Абри иҽоуп, са стәы аҩны иҭагылоуп. Ари Кируша ахьӡуп. Молодежь шьҭа ҳаискьыс ихәмаруа иалагеит. Дара ираҳҭартәын, ҳрықәгәыӷратәын ҳаҟоуп. Аҿар иуҵагылон бзиахалакгьы, уџьабаа анымбашахалакгьы, уаргьы агәаҳәара уоуеит, угәы духоит, иахьа Ҟәланырхәа ақыҭан убас ҳаҟоуп. Имаҷымкәан ачемпионат Абхазиақәа ҳаиааихьеит. Сыхәмаруеижьҭеи аҽыла ампыл асреи аҵәеигәыци хынтәрақәа-ԥшьынтәрақәа ҳаҵахахьеит акәымзар. Нас иҳақәҿиошәа иҟоуп иаҳа аиааирақәа ҳгоит есқьынгьы. Чемпионат Гәдоуҭами, чемпионат Абхазиума ҳахыхәмарлакгьы иҳақәҿиоит. Сара сызхоу убри пятое поколение. Угәы иахәаратәы ауп. Аха еиҿкаатәыми, абарҭ идырбатәыми, ани аҽақәтәара дуӡӡами, аҽы урыцқьароуп, аҽы усуроуп изыхәҭоу ианумыруагь. Аветерантә клиника шәызҿу убри даара иҳацәмаҷуп, иара иҟазгьы ани Петиа Мажоров ҳәа уигьы шьҭа илшаӡом. Иҭоуп, ахәыҷқәа иаарҵо ҳбап, са сгәы иҭоуп, ветеринарный, Нальчик третий курстәуп, бзиа ибаны дҭоуп, даара иааиҵо ҳбап. Аҽааӡарҭаҟны аус зуа аҷкәынцәа зегьы рнапы иҵырхуеит аҽы ашьапы ачаԥара инаркны. Ари апроблема хадоуп ҳтәылаҟны. Имаҷуп ашьапычаԥара иаҵоу акәамаҵамарақәа здыруа. Ахарџьгьы маҷымкәан иагоит. Аҽыхәмаррақәа ракәзар, урҭ лассы-лассы ршьапқәа чаԥалатәуп. Аԥсны аспорт азҟаза Саид Смыр уи дазыманшәалоуп, ршьапқәа ичаԥоит. Абацәа, урҭ рабацәа иныҟәыргоз абзиара иацҵаны иныҟәаҳгароуп ҳарҭгьы. Иахьа аҳәынҭқарра хәҷыҷала ашьапеиқәгылара иаҿуп, хәҷыҷала есааира адгылара арҭоит. Анаҩсгьы аҳәынҭқарра иҵегь адгылара иацырҵар ҳарҭгьы, изаужәдыруа, абыржә ҳарҭ ари ала ҳхы ҳазныҟәгаӡом, ҳазегь усқәаск ҳуеит, акы ҳаҿуп, нас абри ҳа ҳҿы иаанымхандаз ҳәа, даҽа, нас ҳабацәа рҿынтә ҳарҭ иааҳгеит, ҳаиҳабацәа рҿынтә ҳарҭ иныҟәаҳгоит, ҳарҭгьы аӡәы изаанҳажьроуп. Ҳа ҳҿы иаанымхарыз абри ҳаҿуп, аԥсуара шьҭыхтәуп, аԥсуа бызшәа шьҭыхтәуп, иахьа иаҿуп хәҷыҷала апрограммақәа, шәарҭ шәпередачақәа есааира иацлоит, егьыс аҳәынҭқаррагьы есааира аԥсуара иадгылоит, аиҵыҵра иадгылоит. Аҳәынҭқаргьы ибзианы иадгылар, ҳарҭгьы ҳаиҳабацәеи аиҵбацәеи аизыӡырҩра ҟалар, нас алҵшәагьы ҟалоит. Иахьа акомандақәа ҳа ҳамацара ҳакәӡам, ԥсы ахьынӡанаӡаӡо акомандақәа рацәоуп. Абри аԥсуара мыӡындаз, ҳабдуцәа ҳабацәа иныҟәыргоз, убри мыӡындаз ҳауп ҳзыҿу, ҳашьцәа еиҳабацәа рхы ақәырҵеит Аԥсынра, абри аԥсуара мыӡындаз. Ҳа ҳарҭ убри азыҳәан ҳаҿуп, аӡәгьы хашәала имаӡам, харџьымзар, аха иахьа убри дус иҳалшо аԥсуара дус иҳалшо аныҟаҳҵалакгьы убасҟаноуп ҳаԥсуарагьы анеиқәҳарха, иҭахазгьы баша ҳхы ақәаҳҵеит ҳәа рымҳәартәын ианыҟало. Иахьа гәахәароуп Гәдоуҭа араион қыҭацыԥхьаӡа аҽааӡарҭақәа аус ахьыруа акомандақәа еиҿкааны иахьрымоу. Аҽырҩратә еицлабрақәа рыҟны ҳаамҭазы фба-бжьба команда ықәдыргылоит. Аиҳабацәа ирҿыԥшьны аҿаргьы иацырҵоит ари аус. Абыржә ҳҿы иҷкәынцәа Агрба Виталик, Аргәын Маба, Краснодар иауп. Аԥсуа аҽқәа ихыҩуа, аԥсуа, дара атренер аԥсуа, аҽыҩҷкәын аԥсуа. Ами, Хәагәышьа Ӡгәыр иҽқәа убра иҟоуп. Аҩӡба ҷкәын уа дыҟоуп, ахәыба ҷкәын уа дыҟоуп, Ҟәланырхәатәи. Қыҭаҟны, конечно, абри абас, абри аҽқәа ҭыԥан ыҟоуп, ахәыҷқәа анаднакыло. Егьи аҩны иргыланы атренировка ҟауҵо уи башоуп. Ҷандариа ҟарҵеит, аацы ирымоуп, нас Жәындәрыԥшьаа ирымоуп. Абри гәахәара дууп. Ахәыҷқәа аднакылоит, ахәыҷы данаднакыло, спортшкола ахалами ахәыҷы дахьнеиуа? Иҵегьы акомандақәа ҵыԥх быжь командак аан, аха нас сынтәа ф-командак ыҟан. Заҟа команда рацәахо, аныҳәа аан ажәлар анеиуа, ныҳәа дурборуми, ҩ-ҽык хәмаруеит, ҩ-ҽык иуеит ҳәа иԥшӡаӡам. Ирбароуп, патугьы ақәырҵароуп, дара ҳа ҳаамышьҭахьгьы дара хәыҷқәак рааӡароуп, абас ауп сеизқәа изаанаго. Иазгәаҭатәуп ҳаԥсуа милаҭ хәмаррақәа Урыстәылагьы ишцырыргахьоу. 20-тәи ашықәс азыҳәан Москва ЦМИ ҳәа ихаау, Центральный Московский ипподром, убра ҳҩызцәа ҳацхраан, Евгения Петина ҳәа дауп, убри дҳацхраан аҽқәагьы ҳзылԥшааит, уа администрациа драцәажәон, нас уҩыза ҭагылазаашьа ҳарҭ, ҽыла ампыл асра, аурыс лидер аибашьра аамышьҭахь Аԥсны анҭыҵ ауаҩы иҳарбаратәы убри аҩыза аҭагылазаашьа ҳаман, убасҟан Џьамал иареи сареи убра ҳахәмарт, идҳарбеит аурыс зритель аҽы лампаласра иаҵоу ҳҵас, ҳқьабз, рызегьы, убри зегьы еилаҵаны иҳарбеит. Ҳаиҳабацәа имырӡӡакәа иаарго аҽыбӷаҟазаратә традициақәа иахьа урҭ рырӡра азин ҳамам, рҳәоит Ҟәланырхәа акоманда ахаҭарнакцәа. Аспортсменцәа агәра ганы иҟоуп ахаангьы акоманда ахьӡ шмыӡуа, уи аиқәырхаразы ирылшо зегь шыҟарҵо. Уажәазы аҽааӡарҭа иагу иабзоу рацәоуп, аха аԥхьаҟа аӡәыр ацхыраара риҭозар, гәахәарала ирыдыркылоит. Зҳәо еиқәшәо Ҟәланырхәатәи аҽыбӷаҟазацәа иахьа изҿу аус аҿы иаангылом, аԥхьаҟа аҽырҩрақәа ирыладырхәо аҽыҩқәа рааӡара рҭахуп. Асида Саӷариаԥҳа, Адам Арџьениа, «Аспорт адунеи». Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Демис Адлеиба 45 шықәса ихыҵит. Азыҟаҵаҩ нага ирҿиаратә мҩа хациркит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анеилга ашьҭахь. Демис Адлеиба иахьа уажәраанӡагьы Аԥсны аспорт арҿиареи аизырҳареи рзы гәык-ԥсыкала дыззыҟоу аус ҭакԥхықәрала инаигӡоит. Шәахәаԥш аиубилиар ҳдырраҭара иаиҭаз аиҿцәажәара. Демис, иахьа ҳаиҿцәажәара зызкхо шәара аспорт аҿы шәырҿиаратә мҩа шеиҿкаау, насгьы шәыԥсҭазаара ӷьырак иара аспорт хкы иазышәкит, каратэ косики, иара афедерациагь напхгаҩыс шәамоуп, аспорт хкы ахьы хаҭала абри каратэ ахь шәаара шԥаҟалеи? Аџьынџьтәылатәи аибашьра анеилга, усҟан нас аспорт хкқәа даара имаҷын уахьцоз. Убри аҟынтәи саб, сашьа, егьи саргь ҳааиган Иура Ҟәарасқәа иҿы акаратэ асекциахьы аҽазыҟаҵара ҳалагеит 1994 шықәса рзы. Уа аҽазыҟаҵарақәа ҳшырҿыз, нас схы сырҽхәошәа иҟалоит, аха абри Аԥсны еизго акоманда каратэ аганахьала убра салашәеит 1999 шықәса рзы. Усҟан даара ицәгьан анҭыҵтәи аицлабрақәа рахь ахала архәра, аха усҟантәи Аԥсны Ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба ибзоурала 1999 шықәса рзы Москва ҳхала ҳархәит жәларбжьаратәи аицлабра, насгьы убра, убри аицлабраҿ ҳахьыҟаз ҳхы иархәаны, урысшәала уҳәозар, дан пояс ҳәа ахьӡуп, убрагьы нас асеминарқәа рҿы ҳхы бзианы иааҳарԥшын, иақәнагаз иҳанаршьеит квалификациақәа. Уи ашьҭахь ҩынтә-хынтә аицлабрақәа ҳхала ҳархәит, избанзар усҟантәи аамҭазы ҳәа ицәгьан анҭыҵ уцаны аицлабрақәа аҽалархәра. Аха нас убысҟантәи аамҭазгьы Аԥсны ахьӡала ҳцаны ҳхала ҳархәыртә иҳаман аҭагылазаашьа. Убысҟантәи аамҭазы ҳәа Урыстәылантәи дааны абра ҳазыҟаҵарақәа рҿы ихала ирхәаны аҟазара ӷәӷәа змоу Урыстәыла зҽаԥсазтәыз Стиопин Николаи Михаил-иԥа. Михаил Николаи-иԥа ила Урыстәыла 2010-тәи ашықәсқәа рзыҳәа Урыстәыла сиабаирдырит абри Косики каратэ афедерациа ахантәаҩы. Косики каратэ усҟантәи аамҭазы ҳәа Аԥсны иҟаӡамызт, урысшәала еиҭоугозар, иапон бызшәа аҟынтәи традиционное жёсткое каратэ ҳәа убыс ахьӡуп. Исгәаԥхеит сара уа Урыстәыла сцан сҽаласырхәит, нас аицлабрақәа, зыҟаҵарақәа, нас убри абра Аԥсны убри аспорт хкы аасыртырц сҭаххеит. 2012 шықәса рынахыс Аԥсны еиҿкаауп Аԥсны Косики каратэ афедерациа. Иара Косики каратэ атәы ҳҳәозар, хырхарҭала реиԥшымзаарас ирымои абарҭ аҩхкык? Реиԥшымзаарас иҟоу аспорт аганахьала аԥҟарақәа ҽакуп аицлабрақәа рҿы, нас Косики каратэ иара ахьӡгьы иунардыруеит, иаҳа имчтәу, атлетизм уҳәозар, техникала иаҳа ақәҿиара, иаҳа зыҟаҵара змоу, иаҳа ԥышәара змоу, убри иаҳа имоуп алшарақәа аиааира азыҳәа. 2012 шықәсазы афедерациа анаасыртә нахыс абра Аԥсны имҩаԥаҳгахьеит жәларбжьаратәи Аԥсны ахраҿрагаразы имҩаԥаҳгахьан 2012, 2016 шықәса рҟынӡа аицлабрақәа. Уа ҳаицлабрақәа рҿы иаауан, рхы аладырхәуан Урыстәыла, Казахстан, ДНР, ЛНР, Осетиа рҟынтәи акомандақәа. Уа иаҵашьыр сҭахуп 2017 шықәса рзы Урыстәыла акосики каратэ афедерациа аиҳабы ибзоурала ҳхы алаҳархәит адунеи зегьтәи ачемпионат Москва имҩаԥысуаз косики каратэ азы. Быжьҩык аспортсменцәа исымақәаз зегь қәрала ааба инадыркны 16 шықәса рҟынӡа зхыҵуаз аспортсменцәа ракәын. Убарҭ рҟынтәи актәи аҭыԥқәа ргеит Адлеиба Анри, Хаџьаиан Ерик игеит актәи аҭыԥ, убригьы 7, 8, 9 акатегориа ақәраҿы. Убыс, нас, ҳхы бзианы иааҳарԥшит убра. Иара убри 2012-тәи ашықәс азы афедерациа анеиҿышәкаа нахыс, зегь реиҳа зымҽхак ҭбааны Аԥсны аҩнуҵа акәымкәа, анҭыҵ иарбан чемпионатыз, турнирыз излахәыз аԥсуа спортсменцәа? 2012 шықәса нахыс ианеиҿаҳкаа нахыс Аԥсны афедерациа косики каратэ зегь реиҳа хкы змаз, зегь реиҳа аицлабра ду ҳәа ҳхы злаҳархәыз абри 2017 шықәса рзы адунеи зегьтәи ачемпионат Москва имҩаԥысуаз ауп. Уи нахыс иҵегь ҳхы алаҳархәит жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҿы, Барнаул имҩаԥысуан, хәышықәса иреиҳаны ҳхы алаҳархәхьан убра. Аԥсуаа ҩыџьа аишьцәа Шониақәа, уа нас даара пату рымоуп. Убри ҳахьцо аицлабраҿ, Сибирь Open ҳәа иҟоу, дара убра, убри аицлабра аиҿкаараҿгьы дара убрагь иалоуп еиҿкааҩцәас. 2018 шықәса рзы аԥхьаӡа акәын убра ҳхы алаҳархәит. Убри нахыс, нас, есышықәса убрахь ҳцон сынтәак ибжьаҳажьтәу. Иахьатәи аамҭазы ҳәа ара, нас, иҳамоуп асекциақәа, ахәыҷқәа рҽазыҟарҵоит, сгәы иаанагоит, нас, иҵегь иҳауп ҳәа алшарақәа, ахалархәра, адунеи зегьтәи ачемпионатқәа, жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҿы ҳхы алаҳархәыртә алшара ҳауп ҳәа. Иахьатәи ҳфедерациа уҩыза агәкы ҳамоуп, иаҳа шаҟа ирацәаҩны ахәыҷқәа ҳзааго агәыбылра дҳаркырц, аспорт аԥхьаӡа иҳаргыло, абри аицлабрақәа рҿы ихалархәны, уигь бзиоуп, нас, алшара ааирԥшырц, аха зегь аԥхьаӡа ҳа ҳҿы хкыс иҳамоу, еиҳараҩык еиҳаны ахәыҷқәа агәыбылра рыҭаны аспорт, аспортзалқәа рахь иааҳгарц. Демис, ҳаиҿцәажәара ҳаналагоз, шәара иазгәашәҭеит хаҭала шәара ари аспорт хкы ахьы шәшааиз, Аџьынџьтәылатә еибашьра анеилгаз аамҭазы. Уи нас, шәара шьҭа ижәдыруеит усҟантәи аамҭа зеиԥшраз, ишәнырит, аҽазыҟаҵарақәа рахь шәныҟәон. Еиҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, иахьатәи аҿари усҟантәи аҿари абри аҽазыҟаҵарақәа ртәы хаҭала ҳазааҭгылозар, рызнеишьа ишԥаҟоу, аиԥшымзаарас ирымои? Аибашьра ашьҭахь, нас, ҳхәыҷқәа анаԥхьаӡа уиаҟара иҳамаӡамызт алшарақәа, аспорт хкқәа даара имаҷын, унеины аҽазыҟаҵарҭа азалқәагь маҷын. Иахьа, нас, ахкқәа рацәахеит, азалқәа рацәахеит, ахәыҷы иаҳа имоуп иалихыртә алшарақәа. Иаҳа иаауан ирыман азыҟаҵарақәа, ргәашьамх иаҳа иӷәӷәан. Даауеит ахәыҷы, нас, иара аҽазыҟаҵара иҭахызар, аҳақьым азин ииҭазар, аҽазыҟаҵарақәа азин шимоу, ҳада аӡәгьы ишьҭахьҟа дҳашьӡом, имчылшарақәа маҷзаргьы, ҳара иазыҟаҵарақәа ҳалагоит, игәахыршәаны ахәыҷы ишьҭахьҟа дцартә, убри аҭагылазаашьа иаҳҭаӡом. Демис, сара иахьынӡаздыруа, иахьынӡаздыруагьы акәӡам, иашаҵәҟьаны издыруеит, шәара шәҽазыҟаҵарақәа шәанрылаго, зегь раԥхьа игылоу, зегь реиҳа ихадоу дисциплиноуп. Вот ҽнактәи шәзыҟаҵарақәа рымҩаԥысшьа абри шәаҳзааҭгылар сҭахуп. Уи нас адисциплина са сҿы ахала акәӡам, иара акарате ахаҭа, нас ари аспорт еиҳагьы иара аҟазара иазкуп, уа иамоуп иара ахатәы дисциплина, убри адисциплина иацныҟәатәуп. Ари аспорт адагьы аҟазароуп, насгьы иара убра иамоу адисциплина ус иааугозар, аиҳабы ихаҵгылашьа ҳаԥсуара иазааигәоуп. Ахәыҷы нас даара имыхәозар, изеицәоу ҳәа акагьы ыҟаӡам уа. Уҩыза изнеишьа, уқәла изнеишьа, уи адагьы есыҽнытәи ахымҩаԥгашьа, убригьы нас убра ихкыс, уи нас ашкол агьы, ашколқәа рҿгьы ахәыҷқәа иддырҵоит, аха ҳаргьы убри ҳазааҭгылоит, аԥхьаӡа иргыланы, ҳахьнеилакгьы аицлабрақәа рҿы жәларбжьаратәи аамни 2017 шықәса рзы ҳаныҟаз аицлабраҿы, убра нас сара аӡбаҩ сыҟан, 28 ҳәынҭқар алахәын. Аартраҿы убри адунеи зегьтәи ачемпионат аҿы ашәҟәы аарышьҭит Урыстәыла Афедерациа аҟынтәи Аминистерство культуры ахьы, абра ҳара ианымҩаԥаҳгоз ахраҿраҿы ирбахьан ҳаартраҿы Еснаҭ Сангәлиа иколлектив, ашәаҳәаратә акәашаратә коллектив убра аартраҿы иҟан. Убырҭ ашәҟәы аарышьҭит, абарҭ аартраҿы, аркраҿгьы иаҳҭахуп рхы аладырхәырц ҳәа. Убра исыдгылақәаз 28-ҩык аҳәынҭқаррақәа рхаҭарнакцәа зегьы абри нас иргәаԥхеит, абри рҳәеит, даже Иапониатәи апредставитель ус иҳәеит, нас сара аиҭагаҩ ила ҳаицәажәон, шәыспортсменцәа ҳбоит, иҳәеит, егьырҭ ҳбоит, иҳәеит, зегь реиҳа адисциплина аганахьала ҳа ҳтәқәа игәаԥхеит, ҳаспортсменцәа, ҳа ҳколлектив игәаԥхеит зегь реиҳа. Ҳа ҳзы гәадуроуп, ҳа ҳзы мацара акәӡам, ҳтәылазы, ҳҳәынҭқарразы, уи ҳаԥхьаҟа изызҳауа аҿар рзы. Уажәы хаҭала даҽа зҵаарак сазааҭгылар сҭахуп. Абыржәтәи абыржә ҳазҭагылоу аамҭазы аҿар ишԥаҟоу, хаҭала шәара шәыспорт хкаҿы рызнеишьа, рхымҩаԥгашьа ишԥазыҟоу, ианроу, авбанроу абри, иашамкәа ак ҟарҵазар, авбанроу рызнеишьа убри шыҟоу? Иахьатәи нас ҳхәыҷқәа, хәыҷык нас иаҳа иҳарԥсырҽит ақәыӷәӷәарақәа, избанзар нас уажәтәи уи нас поколение, молодёжь иаҳа ҽакала урызнеироуп, ҽакала ирзааугароуп агәыбылра, иаҳа хәыҷык нас иҟоуп еиуеиԥшым азнеишьақәа, аха иахьагьы иҳамоуп ахәыҷқәа даара аҟазара злоу, ҳаҟны спорт ӷәӷәоуп, аха аӡӷабцәагьы ныҟәоит, аҽазыҟаҵарақәа далскаар сҭахуп, Марганиа Иарна 13 шықәса лхыҵуеит, аашықәса анылхыҵуаз лаб дааиган, убри аашықәса рынахыс аҽазыҟаҵарақәа рҿы иахьа 13 шықәса лхыҵуеит, иаалырԥшхьеит ақәҿиарақәа Урыстәыла ачемпионат аҿы актәи аҭыԥ лгахьеит, Аԥсны ахраҿра зҿы актәи аҭыԥ лгахьеит. Шәара хаҭала шәхәыҷқәа, нас, аӡәыр иадҳәалома аспорт хкы, насгьы, ма шәа шәахь иныҟәо аӡәыр даҟазар, ишԥарыдыркыло уҩыза азнеишьа? Стәы аӡӷаб аиҳабы, уи агимнастикахь дныҟәон, нас ашахмат, абалет, аха нас каратэ дазааигәан. Афедерациа атәы ҳазааҭгылозар, гәҭакыс ишәымоума, аҳәаанырцә акәымкәа, абра ҳтәылаҟны амҽхак ырҭбааны ачемпионат ма атурнир, идуу атурнирқәа рымҩаԥгара аҳәаанырцәынтә асасцәа адыԥхьаланы? Ҳгәы иҭоуп 2027 шықәса рзы Аԥсны ахраҿра агаразы даара инарҭбааны аицлабра ду амҩаԥгара. Сынтәа ҳахьымӡаӡеит аицлабрахь иаараны иҟаз ҳа ҳахь, уа иҟоуп Иапониа, Канада, нас жәларбжьаратәи ахҭысқәа ирыхҟьаны, рхы аладырхәыртә аршара рмоуӡеит. Убри аҟынтәи аицәажәара ҳаман Урыстәыла Афедерациа аиҳабыреи ҳареи, иаҳҭахуп абас имҩаԥаҳгарц, сынтәа ҳахьымӡаӡеит, аха 2027 шықәса рзы абас инарҭбааны Аԥсны ахраҿрагаразы аицлабра ду, 2010 шықәса инарҭымгакәа, адунеи зегьтәи ачемпионат Аԥсны амҩаԥгара. Иапониа аԥхьа инаргыланы, Иапониоуп жәларбжьаратәи аорганизациа аиҳабыра ахьыҟоу, абри Косики каратэ аганахьала Урыстәыла Афедерациа, ҳа ҳфедерациа зегьы, абри еиқәызыԥхьаӡаз зегьы, жәларбжьаратәи Всемирная федерация Косики каратэ ахьыҟоу, убра Иапониоуп аштаб-квартира ахьыҟоу, убра ҳаҵанакуеит зегьы. Убырҭ Иапониатәи убырҭ ахаҭарнакцәа ааны абри рҭахуп Аԥсны ҳаицлабра аҽалархәра. Аҽазыҟаҵараз агәаҳәара змоу аҿар ахәыҷқәа ирымоума алшара иахьа инеины асекциаҿы аҽазыҟаҵаразы? Иахьатәи аамҭазы ҳәа ирымоуп ҩыза алшарақәа. Иара са сфедерациаҿы адагьы, ссекциаҿы адагьы иҟоуп асекциақәа рацәаны, федерациақәа рацәаны. Иахьатәи аамҭазы ҳәа акаратэ даара аҿиара амоуп, ақәҿиарақәа амоуп. Аԥсны иҟоуп афедерациа Киокусинкаи каратэ, Шотокан, иҟоуп уҩызцәа анапхгаҩцәа Витали Ҷыҭанава, Иура Кәарасқәа, Ахра Абыхәба, даара ирацәаҩуп. Иахьа ахәыҷы дзусҭазаалакгьы аҽазыҟаҵара, акаратэ аҽазыҟаҵара зҭаху имоуп, ирацәаны иалихыртә, иаҳа иахьиҭаху ихы ззикыша. Иахьазы абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан адырраҭара «Аспорт адунеи», ҩаԥхьа аефир аҟны ҳаибабоит иааиуа ахәаша аҽны. Сара, Адица Саӷариаԥҳа, иахьазы абзиараз ҳәа шәасҳәоит.